la douleur. La méditation est très importante dans toutes les positions pour s'habituer à réfléchir malgré la douleur. Le Qigong reste encore inexpliqué par les sciences modernes. Une certitude pour ces moines, sans la maîtrise de l'énergie interne, sans Qigong, l'homme est désarmé devant la souffrance. 창 여기가 그 류가
一。